Hallo miene Leevsten, herzlich willkamen trüch hier op Eat Platt Love. Ik bün de Lisa un tohopen lehrt wi hüüt Neejohrsvokabeln. Ganz passend to de Johrestiet natürlich nu. Un wi fangt eenfach an. Ik vertell jo so'n beten, wie man de Vokabeln utspreken deit. Un ji folgt entweder hier de Vokabeln oder kiekt ganz in Ruhe bi Instagram vörbi. Dor köönt ji jo de Beiträge afspeichern un hebbt so de Vokabeln immer dor, wenn ji de bruken doot för jo'n Silvester. Also, kort op Hoochdüütsch. Herzlich willkommen, miene Leevste, hier bei Eat Platt Love. Ich bin die Lisa und heute lernen wir Vokabeln rund um Neujahr und Silvester. Ich werde sie hier einblenden und quasi die Aussprache zeigen. Und wenn du sie ein bisschen sortierter haben möchtest, guck einfach bei Instagram vorbei. Da kannst du dir die Vokabeln als Beitrag einfach abspeichern und hast sie so zum Lernen immer in der Tasche. Gut, fangt wi an mit munteret Neejohr oder munteret Nejet. Gauen Rutsch, dat Füerwark, de Knalleree, de Rakete, dat Bleigeten, de Vorhersaag, de Averglööv, de Wille, de Glücksbringer, ganz wichtig, de Korkentrecker, de Korken, de Drinksnack oder de Drinkspröök, dat Neejohr, de Johrswessel, dat Johrsenn un de Johrsanfang, de Middernacht, dat Johrhunnert, dat Johrdusend, de Kalenner, dat Swien, de Schornsteenfeger, ganz, ganz wichtig, 2021. Also, ji köönt eenmal noch mal de Tahlen maken, dor heff ik ok schon en Video to maakt. Un twee, also, ji hebbt 2000 un denn 21. Hier, ik laat dat noch en beten länger stahn, besünners wichtig. Ja, un dormit hebbt ji egentlich rundüm de wichtigsten Neejohrsvokabeln. Wenn jo noch welke infallen deit, schrievt mi dat eenfach in de Kommentare. Ik frei mi riesig, wenn ji mi en Abo dorlaten doot. Un wenn ji bi Instagram ünner Eat Platt Love ok mal vörbikiekt. Ik wünsch jo noch en ganz wunnervullen Dag un falls wi uns nich schrieven, hören, sehn doot, wünsch ik jo en ganz wunnervullen Johreswessel un kaamt gaut in dat Johr 2021.